Hiăp Adai mă mơ̆ng hră Yôhan čih črăn 10, glông 11 truh 18. Kâo pô yơh pô kiă wai triu hiam. Pô kiă wai triu hiam pơrơngiă tơlơi hơdip ñu pô yua kơ khul triu. Pô mă bruă pah ƀu djơ̆ pô kiă wai triu ôh. Ñu pô ƀu hmâo triu ôh. Anŭn lơ̆m ƀuh asâo tan rai, ñu lui hĭ triu hăng đuaĭ dŏp, hăng asâo tan mă hăng pơrŭng pơrăng triu tŭ bra. Yua kơ ñu sa čô mă bruă apah, hăng ƀu bơngơ̆t ƀơi kơ khul triu. Kâo pô yơh pô kiă wai triu hiam. Kâo thâo krăn triu kâo, hăng khul triu kâo thâo krăn kâo. Kar hăng Ama thâo kâo, hăng kâo thâo Ama. Hăng kâo pơrơngiă tơlơi hơdip kâo yua kơ khul triu. Kâo hmâo khul triu pơkŏn, ƀu djơ̆ mơ̆ng war anai ôh. Dŭm khul triu anŭn kâo khŏm git ba gơñu mơ̆n. Hăng gơñu amra hmư̆ hiăp kâo. Hăng amra jing sa khul triu, sa čô pô kiă wai. Yua kơ tơlơi anai Ama khăp kơ kâo. Kâo pơrơngiă hĭ tơlơi hơdip kâo pô, kiăng kơ mă glaĭ. Ƀu hmâo hlơi ôh dưi mă hĭ gơ̆ mơ̆ng kâo. Samơ̆ kâo pơrơngiă hĭ tơlơi hơdip kâo. Kâo hmâo kơdrưh pơrơngiă hĭ gơ̆, hăng dưi mă glaĭ mơ̆n. Anŭn tơlơi pơtă kâo čơkă laih mơ̆ng Ama kâo.